Амма улууһугар сылын аайы ыам ыйын бүтүүтэ рододендрон даурский тыллар. Бу үүнээйини олохтоохтор Япония сакуратыгар майгыннатан Амма сакурата диэн ааттыыллар. Аммаҕа Короленко хайатыгар сайын саҕаланыыта Япония сакуратыгар майгынныыр сибэккилэрдээх Амма сакурата дьикти кэрэ көстүүтүнэн күн дьон үөрдэ үүнэр. Научнай аата рододендрон даурскай диэн. Онтон дьон-сэргэ Амма сакурата диэн ааттаабыттара тыл номоҕор хайыы-үйэ киирэн анал аат буолан аалыастанан тарҕаммыт. Дьоннор бэйэлэригэр ылан олордоллор иһин дуу? Көһөрөн ылан олордууну уустуктардаах диэн оттон ити биһиги кэпсииллэр эмиэ специалистарбыт. Кини быллаана бу маннык хайалаах сиргэ, кумахтаах, бэстээх сиргэ үүнэр курдук биһэ буолна Аммабытыгар холобура тустаах биһи почвабыт. Ол былаана бастыбат дьэ диэн көһөрөн ылар туохтаммат, биһирэммэт диэбит курдук дьэ. Амма сакурата Сандаара тыллыытын аны сыл аайы оҕо аймах дьон-сэргэ сэргии кэтэһэр буоллулар. Рододендро сибэккитэ атын үүнээйилэртэн эрдэ тыллан баран уонча эрэ хонук турар. Японскай роза тэннээх хакалыыр хакалар биһиги манныттан сакура хакалар сакуралара диэн ааттыыбыт. Бу биһи уһун тымныылаах кыһыммытын тулуйан, үрдээх үчүгэйдик кэрэтик маннык кырыһыбайдык үүнэриттэн биһи Үөрэ сыл аайы долгуйа бу кини кэрэтин кэрэхсии, һытын-сымарын ыла, манна долгуйан туран кэлэбит. Аан дойдулуун уруулаһар утуммутун утары ууммут Амма сакуратын тыллыыта барыбытын сөхтөрөр, үөрдэр-көтүтэр кэрэ да көстүү буоллаҕа. Ирина Гольдерова, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.